mo chi. Van mithengte tolpi ahi. Chua Lal Emmanuel in vaihom e. Amen. Nalha akim jinge. Ka nop lai nikho jong hi, ni em hoi le hi leiset pa hi. Ka dingin lungdon le kana gam ahi. O, ka tonsot khopi le galmona. Amen. Lhatdamte lenna gam. ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Lungmon mon lhang tin kachon e. Lungmonna umpoi leiset a. O kachenna gam dalhang tin chetange. Kap kit talou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoisin. Online a hung ho jouse le, amuna nu le pa u le nao hung ho jouse, bonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Kipa umin Pathen in ni 874 chan mihem a dinga hithei lou, lhagao meitih nikhat jong chol lou hela iche jing theinau hi, i Pau Pathen Hatchungnung Pathen ahi jal in, amasan Pau Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Tuni kimanchahna diu hin phongdoh kating. Taona ilamkai diu hi Pastor Thangneo hung hi ding ahin, Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi nungah Vahsi, Nu Vava, nungah Thempihoi, amaho cheng hi taona item kipat masanga vahchoi la nasa dingin gonsa nam diuvin Pakai minin kahin hetsah uvin ahi. Bible chang khat le ni nasimdoh kit u hitin. Hebrai bung 12, chang 11 le 25 hin sim inge. Gimbolna jouse hi apet le lungnopna ahipoi. Lhasetnan akigel bouve. Ahivangin khonung le hichea kon chun chutia gimbol a umho ding chun aga lungmon umtah chonphat asoh jin ahi. Chingtheijun thuseipa chu jopda khauvin ate. Ajeh chu leiset chunga thupipa jop lou bon asochat louva ahile, vana kona van thupipa a kon chun kiheimang leu hen sohcha louhel ding ihiuve ti hi gamchengin akichenin ahi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen. Vana kona van thupipa chu tunia, keima Alpha le Omega kahi, keima Hatchungnung van le leiset sempa na Pathen u kahi, tipa hi ahi. Hiche hi athupi init louva, ijop louva ahile, eiho dinga manthah ana hi ding ahi ti chu athuthenga Bible a imu ahin, Pathen in athu phattheiboh piu hen lang. Taona ina neina diuva hin, eima kilhan thengsoh diu tahsan umtan, akhatna ahin, Burma le Bangladesh a um isopi u inaote ho, inam mite ho ding taona nanei u hite. Chule Zalen galsat ho, Burma gam a Zalen galsat, inam gollhang ho, sepai ho a dingin jong taona nanei kit u hite. Anina hin, gampam um sopi u le naote ho, mite ho musit achan louna diuvin taona neipi u hite. Ajeh chu, ichanu te ho, thigim nei tahtah, melse tahtah a kitha thu jong ana kija jap jap jin na. Hiche ho hi tunin, Pakai oja tahsan achaten, tunin taona geldoh utin, mi musitna chan louna diuvin, amaho jong musit thei a um louna diuvin taopi u hite. Athumna hin, Pakaiyin atahsan le atahsan lou ho kah a kikhehna lentah mu thei a koina ding tao u hite. Tunin atahsan lou le atahsan ho hi kibang dot dot dan a um jeh uva hi, miho hin Pathen loupina amu thei lou tabang in kilang in na. Hijeh chun Pakai oja tahsan ho jouse le atahsan lou ho kah a kikhehna Pathen in kidang tah a mu thei dinga loupi tah thil chu eimusah na diuvin tunin tahsan chate hon taona nanei u hite. Hiche nga ding chun taona nei u tin, taochaina kin hin nei tange. Tao tao hite. Kakipah uve, Hepa, nalungsetna neichan uva, nangailutna jal a, tunia jong mihem gon dinga ahitheilou thil, Pakai nangman nagon, Lhagao mei ti dinga, kanam pumpiu Lhagao huhdohna ding le kanampiu kitundohna dinga, Lhagao mei ti dia neingansei nau, nikho 874 chan dama neipui lhung uva, Pakai, nangin hatna damna neipeh uva, ni hijat hi Pakai neh ding, sil ding, chen ding lungdonga neikoi lou jeh uvin namin theng kathangvah uve. Atahsan lou ho lungdong tauve, Pakai. Nangma natoh hi, Pakai, lungdon umtah kahiuve tuni. Keiho jong kalung u adong e. Sum le pai kahol pouve. Neh ding, sil ding, chen ding jong ninglhingset neikoipeh uvin nang kathangvah uve. Pakai, tuni ka program ho jong nangman neilhah khompi jeh uvin nom kasauve. Namin theng kathangvah uve. Nalhachapu jong nangin akam a lei hin mangcha kit in lang Pakai. Tunia kajah ho jouse, nadokhang chunga tou nachate ho, hilai muna hung kikhom le online a hung kikhom ho jouse, kabonchauvin naphattheibohna chun nachate chunga hin sunglha din nakhut a kahung kilhan uve. Kataonau eilolhinpeh diu jeh in namin theng thangvah in, hatchungnungpen ka Pakai Jesu minin kahung tao uve. Amen. Kipa umin, tuni hi keia dinga kahung masatna pen ahi ti i um uve. Hilai muna, Lhagao mei tia kahung na masapen ahi ti ama lungset tah in, kiphalam louhel hung dingdoh ute. Kipa umin, tuni chan geiya lep louhel a ihung ding theinau hi, eiho jong Pathen in hansanna le, lungmonna le, kipana le, kinepna eipeh jal u ahi jeh in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, chule microphone amasa kana sei bangin, microphone ahung ngai tai online a hon. Microphone alhom jeh a chu thusei ho o seh seh kija, la pharsep ho jong la pharsep teng le microphone choi pin pin o bou kija, mipi o kija lou tia, online hon ahin sei sei phat u chun, u le nao Hello, kija tam? Nge. Hiti chun microphone a choh angai tah jeh hin, mipin sum ga dol a choh ding chu ahithei lou thil ahi jeh chun, tepna hung kinei nahile, nute pate ho, u le naote ho, ken jong Pathen na hiche hin katoh nom e tia, ngailut khutban hin lhanga, thilpha hin bol ho, microphone chohna ding le, agui chohna ding le, hung pan hin la ho, lungset tah in, na mun cheh uva, kineosolna lou beh na, hung dingdoh leu chun kipa um inte, kahin mu nom uve, mi lunglen ho, Pakai jal a. Lungset tah in hung dingdoh uvo, na min u vang kahepon, kei jong microphone cho chun kajaovin, agui chon kajaovin, ti ho jouse lungset tah in kiphalam lou in hung dingdoh uvo. Sum hin toh ho jong na. Achohna dinga sum hin toh ho tiu te. Henge hung dingdoh uvo. Mi khat bou hung ham? Adang ho la. Ha? Asum katoh e ti ho si hung dingdoh uvin kati bou e lungset tah Pakai jal a na. Henge. Henge kipa um e. I kipa u vetsahna ibol thei u dang aumpon, khut beh ha beh na beng ute. Kipa um e, nangho jong Pathen phattheina boh u hen lang. Tua vang hi online a aga kilutna hi jongle i o jong akitoh tan na. Angainop mong mong tan, nangho jouse jal in Pathen i thangvah uvin, Pathen in jat jan phattheina boh u hen lang. Tun program abanna cha lou hitin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Vahsi hung masan tin, aban le Nu Vava hung hin tin, Nu Vava kichai chai le nungah Thempi Hoi in Pathen vahchoi la amaho cheng chu aban ban a hung kilha dingin amaho phat na pe tau hite. Pathen vahchoina dingin Pathen bel tau hite, ti la hin sa inge. ding chun nei sop theng in nei gel doh teitei in, insung le houbung sung a din, nam sung le gam sung a dingin, nang a dia thil phatchom khat beh ka boldoh thei teina dingin, ka hinna lhasam tah hi nei mangcha in. Hibang phat bou lai tah a, i ati le na dam nalai hei mo. Na mo um thim ding ham. Jonah le Elisa'n Pathen thilbol theina ajamsan lhon le, nang le kin vang Esther bangin, houbung gamsung namsung damna din Pathen pel lou hite. Nu le pa, nampi lamkai, haosa le gothang ho jouse, khamna theimot chon sum le pai amna peilha taute. Tu hi gam ngailut phat ahi. Tu hi kisem phat phat ahi. Tu hi Pathen lam bel phat ahi. Pakai ngailut pen na hinkho chu ama lam kat dingin na kou kou jing e. Hibang phat kho lai tah a, i ati le na dam nalai hei mo. Na mo um thim ding ham. Jonah le Elisa'n Pathen thilbol theina ajamsan lhon le, nang le kin vang Esther bangin, houbung gamsung namsung damna din Pathen pel lou hite. Lungphung ho, khosung lamkai le houbung lamkai ho jouse, Pakai in talent nahin peh jamsan lou jen un o. Huhdohna phat hung lhung tei ding, chamna phat jong hung lhung tei ding. Khantouna Kipah le datta in pang ute, Pakai in achate ajumso ngai poi. Hibang phat ho laitah a i ati le, nadam nalai hei mo. Namo um thim ding ham. Jonah le Elijah in Pathen thilbol theina ajamsan lhon e. Nang le kin vang Esther bangin houbung gamsung namsung damna din Pathen bel lou hite. Houbung gamsung namsung damna din Pakai bel tau hite. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Hello, hello. Pathen in damna phat pha mantam tah eipeh jal uvin, ama thangvahna peu hitin, aban teng le i inneipa, Pathen lhachapun ahin deilhen. I lei hin nikho nikhat teng le hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding ti chu kahin sah ding ahi. I lei hin nikho nikhat ni teng le hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abei lou ding le mang thei lou ding i lhagao. Huhhingpu lamton dingin. I lei hin nikho nikhat ni teng le hung bei ding. Hiche lei tahsa jong hi leivui hung soh ding. Abei lou ding le mang thei lou ding i lhagao. Huhhingpu lamto dingin thangvahna i len tou ding. Chungvan in mun lom i lhun ni teng chule, tonsot a nop i sah ding. Ngailutna sangpen a eingailupa mel mu in, galsol a ngaisah ding. Tanglouva i sah ding u. Chennau leiya, thalat thei ding ima umlou. I dalhah diu i nei i gou lamsa chengse. Lei loupina hon van chunga mun anei poi. Khut a sah lou khopi Pakai in asemsa um e. Chungvan in mun lom i lhun ni teng chule, tonsot a nop i sah ding. Ngailutna sangpen a eingailupa mel mu in, galsol a ngaisah ding. Tanglouva i sah ding u. sem jou ta. Nikhat ni teng le eiho jong pui ahung ding. Leiya mun neilou le lengvai a umte ho, ilhandampu angsunga kipah in leng tauvinte. Chunga ni mun lom i lhun ni teng chule, tonsot a nop i sa ding. Ngailutna sangpen a eingailu pa mel mu in, galjol a nai sa ding. Tanglouva i sa jing u. Chunga ni mun lom i lhun ni teng chule, tonsot a nop i sa ding. Ngailutna sangpen a eingailu pa mel mu in, galjol a nai sa ding. Tanglouva i sa ding u. Galjol a nai sa ding. Tanglouva i sa ding u. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tau. Pathen thangvahna dingin pah banga pah ti lai in sang le. Kichol ta ding, choldam in chu a ilen ding. Chungvon mun nom a Jesu pah bang a pah, chu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a lunglen umlou ding, nunnom in lungli hul tante. Van gam lam jona eiho i che lai un, hahsat dan a tampi a um. Mitlhi long in hahsatna tam jongle, van gam i lhun teng bei tante. Chungvon mun nom a Jesu pah bang a pah, chu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a lunglen umlou ding, nunnom in mitlhi hul tante. Thisan a eilhat bang tol a le, bukim tante nopsahna ho. Jesu mel mu ding u ka gel teng le, chu mun lhun ding chu ka ngah lel. Chungvon mun nom a Jesu pah bang a pah, chu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a lunglen umlou ding, nunnom in lungli hul tante. Chungvon mun nom a Jesu pah bang a pah, chu a kipah den ding. Pathen in phatthei boh peh ta. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisapi ho jouse chunga kipa thu iseiyuvin, amaho jalin Pathen thangvah uvin ahi. Tun Pathen phattheiboh chang pumin, taona ilamkaipeh diu Pastor Thangneo phat achaichan ana pe tauvinte. 12 minute 5, minute 55 inei uve. Taona mang dinga kisukhom ahiuvin. Lhagao meitih dinga kisukhom ahiuvin, pipen chu. Iti khomnauva taona mitlhi pumpuma itao diu hi athupi ahi. Anina a chun vahchoi la sa hon hoithona hilouvin, sa meimei hilouvin, lunggila kipana tah a lungsung vepa ama lunglhaina dia sah doh ding khu. Isah ngal ngal lai le, hitia chu sah ding chu Pathen adei ahin. Abana hilai mun Pathen mun thenga lhan khatvei jong kana seitan, a Cobra Shiva ho bon kiminphah nom talou hela. Hiche muna chan mong mong neilou ho thu mong mong hi amin amin jong phah lou ding kati hi kei vang chu. Mun theng ahitan, Pakaiyin December 5 a 2023, vantil gilou ho, hilai mun kiti mong mong a chan nei tapouvinte, avela kiphung kit talou diu ahi ati ahi. Alenggam u hin, athaneinau hin, abona bei kei ahitai. Mun thenga chu Pathen thu theng chacha sei ding. Pathen thutah chacha sei ding. Vangam thu, thugil thutah Pathen iseipeh ho hi. Hiche hi ilhagao enpau hi. Neh kitah ineh uva, ilhagao ding joh hatah ivah joh diu ahi. Hia Pathen thuguh ho, Pathen thutah ho, Pathen kamchang ho, Pathen thugil ho, Pathen thutheng ho hi ikitilkhouto dingu. Hiche chu Pathen in eiho a kona hiche mun theng ijah dinguva, henge kasei e, achesa achesa ahitai. Atahsan lou thu ho hihen lang, eiho kah thunep noi thu ho, ipi thu ho hijongle, hiche chu mun thenga phat dang dang a isei u chu thu chom ahin. Adeh deh a taona phat sung 2 hours sung Pathen toh kihoulim phat dinga, atheng atheng Pathen houpi dinga, ama toh kihoulim dinga, ama toh vahchoi dinga phat ipeh sung mong mong a thengtho tah ijah diu ahi. Avel in atilkhou kit venge, kei jong kakitilkhou kit e. Atheng, atheng, atheng Pathen pung 2 sunga ihou sung uvin, abuh mong mong pulut pou tin. Thengsel in kum 3 jen ihung tao u hitan. Thutah chacha, ja umdol chacha, apha chacha, ahoi chacha, ihatna diu chacha na, kitilkhouna dinga apha chacha hilai muna hi isei diu ahi. Hichun tukum, kum 3 lhumna hung hin toh kilhonna chu, eiho jong lhagao lama ichan gei kalbi kasei hitam? Katao, kataovin ichan dinmun kahitam? Na imut lan kah a, Diabol mut na ot kah a, Pathen in tao dinga nathupeh sunga, athupeh nit dinga Pakai nakouna sunga chu, na imut lan kah a, Diabol hin muchi phalou ana the thei hi. Hia mitheng Paul in, keiman mi kahil, kahil, kahil jengin, ahinla katijatna pen chu, keima tah jong lah louva kaum khah ding katijai ti chu. Kitao, kitao jenga, eima tah lah lou hi khah ding chu tijat ngai ahi na. Amun thenga vahlut kei tan. Concession mu tang katin, ima jouse kim tante ti ding hilou ahi. Hia chu, Pathen in, kal in touse, in touse nauva hi, tuni chan ihung lhun nauva hi, hiche mun theng sunga ilungput ding dol ho, hiche mun theng sunga ikihoulim ding dol ho, hiche mun theng sunga ikama pot ding thucheng ho jong kilhen them angaijin, ajeh chu van mun ilo diu mun theng lim vetsahna a, hilai mun jong Pathen in atheng, atheng, atheng tia, avantil, Michael vantil aphondohsah ahitan ahi. Hallelujah. Hia chu, mun thenga kikhom ho chun, Tahsa jong, lungthim jong, lhagao jong ithen jing u angaiyin. Mi khat toh kidou pumpum a hung lou ding ahi. Chonset ham khat gel pumpum a hung lou ding ahi. Hoilai ham khat na chu, kilhaset set ham khat na chu, lunggel nei pumpum a hung lou ding ahi. Lungthim thengtho tah a hilai mun a hi, mun theng chu atheng a jah ding ahi. Ajeh chu Pathen in, amitheng hi dinga, alhacha hi dinga, sathao einu u hitan. Hia lhagao va khantouna hi, ikitoh chu peh diu hintin, tuhin, tao dinga kisukhom hiu toh kilhonin hin, taona bih khat in, abonin, aban aban chan hin sei katin, pung khat sunga lut jongle hi jeng ding. Pung khai sunga lut jongle hi jeng ding. Minute 20 sunga ichai jong hi jeng ding khat in taonau ilunglut dungjuiyin chun ana cheu tin tuhin. Amasapen pen a dinga inam pumpi diuva ikinepnau sun, lifeline ineisun u hi Pathen kouna o tailou hi nam in kinepna ding aneipon ahi. Ikihinsona dingu, ikhonung ikhuma ding thu ho jouseu Pathen kouna o a hi kikim kei ahin. Pathen kouna o hin inam u atun ding ahin. Hiche tailou hi eihon kinepna ding mongmong dang neipouve. Mihem a jong kinepna ding aumpoi. Vantil ho a jong kinepna ding aumpon ahi. Ikinepna diu chu hingjing hatchungnung Pathen ama bou kinep ding ahi. Ama o bou hi lampi Pathen direction, lampi theng Pathen in eihon nam a dinga eilhunpi u hi, a-o thenga, akamchanga eihoupiu, athuhing, akamchang ho bou hi, inampi diuva ikihinsona dingu, imakho semtoh ding le semhoi ding pa chu hiche bou hi ahin, hijeh chun Pathen kouna o, inam pumpiuvin itahsan uva, inam pumpiuvin ijah thei chehna dinguvin, point masapen in, lungnatah in nampi a dingin ana tao utin, khatna a chun, aban bana, minute 3 jou le abana ding taona itam kahin sei kit ding ahi, tao ute. Ka nam pumpiu sunga Pakai, tuni sangena osa akija mosa, hi akihet mosa Pakai, alungthim nasuh tah ho jouse, alungthim song banga tah ho jouse, na ngailut thilbol theina a chun, na Lhagao Theng thilbol theina a chun Pakai, lungthim jouse neiboh e Pakai. Ka nam pumpiu lungchang thah chu neipe Pakai. Lhagao thah chu nang neikhopi soh e. O Pakai, Pharaoh lungthim song banga tah lungsunem thei nangma. O Pakai ka Pathen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. O Pakai ka Pathen. Kinepna bia ka um nauva Pakai. Kinepna dimset eipolut pau ka Pau Pathen. Na thuhing na kamsang neihoupi nau. Ka nam pumpiuvin ka jah uva Pakai. Ka tahsan uva twi banga ka lon khom theina diu. nei thei ngaina ding banga, mitin lungthim kon hin hong in. O lungsung kon kha jouse hin hong in. O Pakai ka Pathen. Amen. Hallelujah. Tuni sana Pakai, akum kuma na o nei jasah nung uva. O Pakai, nangman chidam nang bang ho lungjong nana sutah in, Israel te melma natildoh in Pakai, nagaljona loupi tah namungsah nahi. Tuni nikho in kanam sung uva Pakai, o na o dem doudal ho chunga jong Pathen, song banga tah lungchang ho jong sukeh thei Pathen nahi na. Pharaoh lungthim jong Pakai nangma in, o, akitahsah bang nem hen nati le anem jeng in ahi. Tuni nikho in Hepa, lungset tah in alungthim u nangman hin boh epi tan tia kataopi u ahi. Nampin kakinepna sun u, na o ja a Pakai, hiche na o hi, o, khonung khoma dinga neihil nau, na lampi a hi kajui thei sohkei na ding uvin, kanampiu sunga tuni chan geiya mol banga lungthim sang ho neisuhnempi uvin lang, akiletsah ho hin sunem in Pakai, akingaise ho lhamonna hin pe in, mi toh sa toh kitoh louva lungthim nei ho, sahem lungchang pu ho jouse Pakai nangin neijit jangpi uvin lang. O Diabol mun otna lai, aphon lai ho, Diabol mun otna, Diabol pansahna lungthim jouse Jesu min in neisuhthengpi uvin. Na thisan sop theng in tia Jesu mina kahung taokhom u ahi. Anina in natao jom peipei kit diu ahin, Pathen in eivil lonau ahung lona pipen, leiset jong ima ding atipoi, imu diu gamtip ho jong ima ding atipoi, eiho nam jong ima ding atipoi, Pakai in adeipi pen chu lhagao eibouve. Vannoi pumpi sanga lhagao khat ei jo ahi. Pathen jal India, Myanmar, Bangladesh a icheng khom tauvin, amun amun a vannoi ilosoh tauvin, Singapore a um loi, USA a um loi, ahilouleh tahsa a Israel te ho lah a gacheng loi jong idim uvin na. Asang asang Israel gam a jong gapemlut um ahitan. Israel gam theng kalhung tauve ti loi jong dimset ahitauve. Ahinlah Pakai in hicheho jouse chu atahsa chu avepon, alhagao u akapipi e. Thuphon seh le lhagao mang amin phat tengle kapkap jeng ahi na. Eiho dinga eikappi jing u, pengpeng jeng chun, koukou jeng chu lhagao mang ahin, tuhin inam sung uva, ihoubung sung uva, igam sung uva, relief center a, rehab center a, muntina um lhagao mangthai ho, inam sung uva amaho jousen huhhingna, lunglhaina ahin kinei uva, Pathen angsung ahin bel uva, chapa vahmangpa banga Pathen kouna sanga, Pathen lama kihei thei sohkei na ding uvin, kelngoi vahmang lhagao mangthai ho dingin mitlhi pumpum in, namitlhi a lhagao mang kiman ding ahi. Hallelujah. Hichun mitlhi sengin lhagao mang Pathen alainatpi bang lainatpi utin, tao kit ute, lhagao mang ho dingin. Pakai. India, Myanmar, Bangladesh, Israel gam chan geiya Pakai, vannoi koning li a nakiphutna pao tho. O Pakai, nalhantung ho, nakoutung ho. O, huhhing kachan theina ding ho kha, nalaltouna dalha neihung vil lona Pakai. Lhagao tampi huhhing a um theina ding. Kanam sung uva Pakai, nakelngoi pa, Satan songkul a tang dan. Jesu minin. Jesu minin. O Pathen. O Pathen chungnung pen, changtah jouse naneikhop bang, nakelngoi jouse na-ol jahsah in Pakai, lunghei tah in kanam sung uva Pakai, lunghei louva pengthah kadin tauve Pakai, lunghei louva twilut kadam tauve Pakai, chonset kisih louva Pathen, alungthim bon keh louva Pakai, pengthah dan a kigel kadin tauve tuni nikho, kanam sung uva Pakai, lhagao mangthah, chonset. Ka lhagao ngailupa, Jesu nangma. Amen. Hallelujah. Jingkah sempa, sun sempa, nilhah sempa, phat nidan eikhanpeh u ka Pau Pathen. Tuni sun ngeiya Hepa, nei thupeh bang uva nakapi lhagao mangthai ho ding, na mitheng ten ka thumnau, ka taonau, lungset in, tuni in thahbeh. Chonsetna thanga o ho na thisan in neisut lhampeh uvin. Muthim noiya vahle ho na maivah chu neisalvahpeh uvin. Kukhu a lhalut ho na ban than in chun hin kai dingin lang. Satan songkul a tangdan ho na ngailut thilbol theina chu neilhadohpeh uvin. Gammang jouse dingin na lampi theng hin lhunlutpeh in, tin na kelngoi vahmang ho dingin Jesu na min panin kahung taokhom uve. Amen. Athumna in na tao jom peipei kit u tin. Pakai in avet chu, in na mou hi chihna a kitung lou ding, boltheina a kitung lou ding, hausatna a kitung lou ding. Na mou hi ngailutna a katun ding ahi ati. The password to unlock the blessings of God is love. LOVE, love. Lhagao mang imat theina ding u jong ngailut ahi bou. I nam u kitunna ding jong ngailut jeh a kitung ding ahi bou. Pathen in nang nangailut banga nang Pathen nangailut hinam, nang kigel in tuni. Pathen in nang nangailut banga naheng nakom nasopi na u nanao nangailut mong mong hinam? Tunia Pathen in ilungsung u avet banga chu, eiho kah a jong Pakai in avetpi pen, Pathen lungsung hin khoi kha ding le, igam u inam u hung kitundoh na ding chu thil dang ahipoi. Pakai in password khat eipeuve, ngailut eibouve, thil dang ahipoi. The password to unlock the supernatural. The password to unlock the blessings of God. Pathen imakhova akitepna ho jouse, tuni nikho a pat a nang le kei ichan theina dinga thil dang mong mong umpoi. Ngailut eibouve, sopite ho. Hia twipin twikhanglen achup bangin, Pathen eingailut nau ihet gil uva. Ipau, Reverend Doctor Seiboi in asei tan, communicable attributes of God. Incommunicable aumin, communicable aume ati banga chu. Tunia, Pathen hina eiho jong, Pathen toh ikihou theina dingu chu, ngailut bou ahi. Pathen aw ijah theina dingu, Pathen in eiho chunga apat theina, abohlhah theina ding, Pathen toh kihoumat theina ding umsun chu ngailut hi chu. Hia chu, tahsan kinep ngailut hicheng lah a chu, ngailut chu chungnung pen ahi ati banga tuni nikho a. Nang jong Pathen aw ja khat nahina a, Pathen ngailutna chu, a chu na um hinam, na um lou ham, eihung kivet jing ngai hin na niseh a hi. Na thusei hin, na lasa hin, na hinkho mandan ilhoi lai mun hijongle chun. Ngailutna a chu na um hinam? Nabol natoh jouse chu ngailutna nabol hinam? Mi khat toh nakinel mong mong hijongle ngailutna a chu nanel hinam? Mi khat dia nataopi le ngailutna chu natao hinam? Amin meimei a natao ham? Ngailut sunggil a kon ngailutna a mong mong a nakitong bou chu Pathen keiman kahetpi e ati. Mai phabep in ijat in bol u tin, ijat in sei u tin, iti jongle, hiche chu Pathen asan lou ding ahi. Hiche jeh a inam u ni kitung thei lou ahi. Ngailut jong chu alem bei hel hi ana ti banga na. Atahtah pa chu Pakai in ahol kit chu eiho lah a jong hi. Ken kanei tai kati mana chu anei kahi jeng lou hi na. Pathen anei ati bou chu anei hi ding ahi. Hin tuni hin, inam u kitundohna dinga, Pakai in eiho a kon angehpi pen chu ngailut ahi. Hia twipin twikhanglen achup banga hi, inam pumpiu Christa ngailutna, Pathen ngailutna chun achup ma. Eiho jouse, atahsan ho jousen jong, Pathen a kon ngailutna lhingset chu inei theina dinguva, kalhacha ho thil danga kisong hih uvin, kangailutna bou a hin kisong uvin ati hi na. Hia chu, tuni a, ngailutna hi idim ding, lhagao va jong hi dim, dim, dim be be ngai ahi. Lhagao chu kithun be be ngai chu dim be, dim be, dim be ding. Twi chu alet teng le lungdoh ahi na. A nangma dim masa louva, nahopdoh kalsei chu. A nang jong nagotdoh kit ding ta chu. Hia twi bel chu akidoh dim teng le twi chu lunglet ahi. Hiche banga lhagao va chu idim masat louva ahile, lhagao chu lungjah thei lou na. Ngailutna eidim louva ahile, ngailutna chun inam u achup lou ding ahi. Inkoi lou ko ban ban a jachal ngai ahin, hichun. Eihon ngailut itiu toh. Pathen ngailut ati hi chom chom hi kit ahi. Eiho gel tabanga, Mother Teresa in tahsa a vaicha genthei ho ngailutna neitah a ngailutna jong chu tahsa ngailut khat chu ahi nan na. Ahivang chu Pathen alhingin ngailut khat chu ahi na, alhing poi. Ahin, lhagao mite, lhagao Israel te ngailutna sangpen chungnunga ikingailut diu chu Pakai in eiho lhagao huhhingna dinga ahinna chan gei apeh banga hi, khat lhagao huhdohna dinga hi, eiho jong hinna chan gei toh ngapcha a hi ikingailut to diu ahi. Hallelujah. Hichu Pathen in adeipen inam u kitundohna ding ahin, hichun inam pumpiu, adeh a tahsan jouse ngailutna idimset uva ilunlet theina diuvin Pathen a konin ngailutna kithum u hite, ana tao kit u hite. Lhagao mang ngailutna, Pathen ngailutna, insah inlhang ngailutna, ngailut, ngailut, ngailut na idimna diuvin na tao u hite, ngailut kithum u hite. tahsan seng jong Pakai. Ngailutna ka lhahdai ni um e Pathen. Ka lhahsam ni um e Pathen. Ka hom ni um e Pakai na min ei ngai. Pakai Pathen. Christa nanga hung ngailutna tahtah. O Pathen nanga hung ngailutna tahtah chu nangin eipe. Hallelujah. Amen, amen. Nangin nei ngailut banga Pakai, nangma ka ngailut theina ding. Ngailutna chu nei, lungchang chu nei, lungchang chu nei. O Pakai. Hallelujah. Hallelujah. O Pakai,